Кондратьев Семен Петрович диэммин. Рига авиационный институту бүтэрбитим, радиотехническай факультеты. Авиацияҕа үлэлээбэтэҕим. Покровскай пахатыгар үлэлээбитим үс сыл үлэлээн бараммын, биир табаарыспын көрсөн бараммын куоракка киирэммин кини Якутэнерго үлэлиибин наһаа үчүгэй тэрилтэ онно хэмэн онно давай бииргэ кэлэн үлэлиэххэ диэн миигин ыҥырбыта. Якутэнерго кэлэн киирбиппэр центральный сеттерге бар үлэлии бараҕын дуо связь маастарынан диэн эппиттэрэ, ону мин сөбүлэспитим. Онтон 75 сыллаахха үлэҕэ киирэн баран бастаан уже кэргэннээх биир уол оҕолоох этим. Туох дьиэ-уот көрдөөн көрбүтүм суох. Ити 17 кварталга вагончикка олохтообуттара. Кэлэн хонорор этим. Оннук үлэлии иһиллэн 77 сыллаахха уже туохха центральный сеттер миэхэ дьиэ биэрэннэр дойдубун кэргэммин оҕобун туохтан нөмүгүттэн онтон көһөрөн киллэриммин куоракка манна олохсуйбуппут. Профсоюзный комитет туоҕа комитекка үлэлээбитим чилиэнинэн онно ол профсоюз линиятын эмиэ улахан үлэлэри ыытар этибит. Онтон центральный сетка централь туохха ол сибээскэ үлэлииһиллэн короче хири дойдуну бу учугас оройуоннары элбэхтик ырыттаҕым дии тыа сиринэн. Ол иһиллэммин оттон наһаа оттон бу тыа олоҕо наһаа кытаанах дии саныыр этим. Уонна сибээс иһин наһаа мөлтөх этэ. Онно ол дьэ бастакы ити УКВ радиостанцияларын үлэҕэ киирбиттэр, онтон спутниковай сибээс киирбитэ. Уонна үксэ сибээскэ үчүгэй да үлэһит аҕыйах этэ. Ону буоллаҕына мин туруорсаммын чэ үчүгэй уже үөрэхтээх дьиҥнээх специалист уолаттары үлэҕэ аллараммын сибээс син хайдыбыта диэхпин сөп туохха центральный сеттэргэ. Онтон онно үлэлиһиллэн ол профсоюзка мин охрана труда диэн туох туохха үчүгэйдик ылсан үлэлээбитим диэххэ сөп. Ол үлээммин үчүгэйдик туох центральный сиэккэ ити куттал суох буолуутун сибээс туохха энергетика суох буолуутугар үлэлээммин всесоюзный даже конкурска кытта сылдьыбытым уонна аҕыс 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 сыллардаахха Россияҕа туохха профсоюз өттүттэн по охране труда всесоюзный конкурска всероссийскай конкурска бастааммын улахан награда ылбытым. Ол награда кэнниттэн миэхэ туох короче почетный энергетик Минтопэнерго России диэн звание биэрбиттэрэ. Кыра уолбун оскуоланы бүтэрэригэр мин уже эмиэ туох энергетик оҥорон былааннаах этим. Ону давай энергетика кыра уолбун сүбэлээммин туохха Москваҕа Горнай университекка энергетическай факультекка киллэрбитим. Онно киирэн баран үчүгэй баайты үөрэҕин бүтэрэн манна Якутин центральный сетка үлэҕэ киирбитэ. Уонча сыл иһигэр билигин Сахаэнерго диэн тэрилтэ главный инженергэ тиийэ үүннэ. Онтон наһаа үөрэбин. Уолум оттон олох бу сахаччатыгар итинник улахан энергетикаҕа должностка үлэлиигэ билигин республика үрдүнэн барытынан сылдьан дизельнэй станцияларын барытын көрөр-харайар. Улахан уолум сиэнэ сиэним эмиэ Москваҕа ол же институтка киллэрдэ киирбит. Ол киирэн эмиэ быйыл бүтэрэн кэллэ. Онон преемственность баар курдук саныыбын. Оҕолорум уже энергетикаҕа сыһыннылар. Уонна оттон үчүгэй үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Киэн туттабын, конечно. Энергетикаҕа вообще бэрээдэк үчүгэй дии саныыбын. То уонна туох истэлээн кэлиэй, хамнас да үчүгэй этэ оччолорго, оччолорго главный ролу буолла. Уонна дьиэ-уот иһин саха туох саха специалистарыгар, саха дьонноругар көмөлөһөллөр этэ. Миэхэ ол хас короче 15 сыл үлэлээбитим кэннин үс хостоох таас дьиэни босхолбутум. Биэрбиттэрэ уонна тол ол туох онон наһаа астынабын уонна үөрэбин онтон уонна коллектива да үчүгэй. 15 сыллаахтан туох 2010 сыллаахха дылы центральный киискэ секторга сибээскэ маастарынан старшай маастарынан уонна начальник холбуйааччынан 38 сыл үлэлээн кэллим. Үчүгэй кэмнэр аастылар дии саныыбын. Олох кэпсэмэппин, энергетика тут аҕыс үлэлээппин. Үчүгэй.